sari sani da sa sa ri ga pa ma ga pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ri sa ni da sa sa ri ga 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 ri ga pa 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 ma ga ri ga sa ri ga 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 Jai Shri Ram.